Rasa tan sida ngrasayang kasebetan punika manah Ni Dukuh Istri. Irika raris matetangisan rikalaning punika mapitutur ring Sang Rumaga Rare. Ya. Anaké alit Yadiastun kadi asapunika, nénten ja surud-surud Ni Dukuh Istri ngemban ngabin Ida anak alit sané kantun rare. Duh Déwa, neka rare. Tur maning Ni Dukuh Istri masesambatan, Duh Déwa, Déwa, anak alit I Déwa nu marupa rare adané di tepengan buka jani. Masih manemu kasangsaran. Anggané Déwa kantun marupa rare, yan patutné nénten punika patut katibénin panyangkala, katibénin kasangsaran kadi puniki. Dong apa pelih Ida Yan puniki manah-manahin titiang, rasa wénten pabinayannyané, kawéntenan paicané, napi yukti sané makaawinan, napi yukti iwang Idané. Lintang banget tuah Ratu. Yan kadi puniki sané kapangguhin antuk raréné puniki, napi makaawinan ring napi kaiwangannyané, Ratu? Widiné ngicén pidukan. Yén kamanah antuk titiang, kalintang banget pisan puniki Ida sesuunan, Ida Sang Hyang Parama Kawi ngicénin kapiduka majeng ring